Nouvelle venue sur Sister, la sitcom Bienvenue chez les Huants, met en scène avec humour, l'installation d'une famille sino-américaine en Floride. En 1995, la famille Huant, d'origine taïwanaise, quitte Washington et son quartier chinois pour s'installer à Orlando, en Floride, territoire inconnu, et surtout, très blanc. Ce nouveau départ est raconté par Eddie Huang, de Song Yang, 11 ans, fan de culture noire américaine, en particulier de basket et de rap. Quand on est un étranger, le hip-hop devient un hymne, affirme le jeune garçon. Première production à mettre en scène des personnages principaux d'origine chinoise, Bienvenue chez les Huants, agréable sitcom, venue d'ABC, chaîne américaine grand public, joue sur un humour consensuel et efficace. Elle vaut surtout pour l'interprétation des acteurs et d'abord celle du jeune de Song Yang. À défaut de parier sur la nouveauté, elle sait exploiter la veine de la nostalgie, avec une bande son d'époque et de nombreux guests, Itelok Clore venue de Melrose Place, la chanteuse Paula Abdul, si elle a entamé, en septembre 2017, sa 4e saison, les stéréotypes culturels restent son ressort principal. Ils sont mis en scène sans véritable originalité mais toujours de façon pertinente. Dès le premier épisode, les Huants ne parviennent pas à distinguer leur voisine blonde, fervente de relais, qui, à leurs yeux, se ressemblent toutes. Comme dans toute bonne sitcom familiale, les personnages ont des caractéristiques très tranchées. Sur ce terrain encore, Bienvenue chez les Huants ne révolutionne pas les canons du genre. Le père de famille, Louis Huant, Randall Park, en particulier, est un doudingue légèrement nigo. Sa spécificité, il gère un restaurant Tex-Mex, le Cattle Ranch Steakhouse, qui peine à attirer une clientèle blanche et a besoin des conseils de son épouse énergique, Jessica, Constance Wu, pour améliorer la situation. Chacun des obstacles rencontrés est l'occasion pour les Huants de se recentrer sur la cellule familiale, de louer les mérites de son patrimoine culturel chinois et de constater que, tout bien considéré, cet héritage coexiste en toute harmonie avec l'environnement américain. Le titre français de la série, d'une confondante banalité, se démarque de l'appellation originale, Fresh off the Bat, soit, juste débarqué du bateau, qui joue sur la différence entre les nouveaux immigrants, Fresh off the Batoophobe, et la deuxième génération, comme Eddie Huang, les Américains born Chine sous ABC.